tá sé cótas agus green bhirneol. Tam cóta. Idhlig-itis anjú. Ha streak maha go mer Duolingo. Fascéir siad cúd látha. Ja, cacra cúna. Cearst go leor. Tá faibe cúnla. Agus tá feib sin ag chur osdúin a lake. Machine coffee bris líist. Níl ríis. Ó bhóh, chaine le ag upper. Ní a ríist. Ceapan siad go níos seán nach chud ealainn. Má sic go má cála. Tá sé inta simile méid galig atá nóirte go cynla. An bhfuil sa go bhfuil sé inta costal le géala golaí. Hamí ag ó isge. Chanel mi a tuiscin déhúirtí. Tá má sic ó seo. Cinran. Cún ag leirting Alec. Gàidheil. Sin é. Ceapan go lisaghain ceirtála castal. Intervention. Hello a charjan. Cí mar a háisiú. Caithití Jerry a chuir le seo. Jay? Bín tú gúnaí a láirting ealaigh. Agus si Gaelic Duolingo tá. Fascéir si a cúd látha. Is cuma linn. Is fáin go daithníon an tangalat ach. Is tellim Gaelic. Si gweil na hair an teang na hifica. Tá bronar mo chuirde an runnagur bralam Gaelic agus is bralam tanga nua ólam. Well, you know, like... Ná, bu go sé cearclóir snéad. Chaine le chears go leor.